Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le uiˍ la daꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 12 shiˉ peuˬ teˇ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 14. Chi hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ teꞈ chiˉ taˇ gu taˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ veuꞈ deh ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ ha te maˍ laˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ g'a chehˇ ve yoˬ le. Nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ k'o, anˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi Superman k'oˆ ve, chaw ponˬ puiˉ ve, yawˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh chaw nyi ma k'a peu S k'oˆ ve te leh te ponˬ g'a laˇ k'o, mvuhˇ hpeꞈ g'aꞈ ponˬ k'ai g'a ve awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ ve. Oˇ hk'e le ve chaw yawˇ ve veuꞈ k'aˇ cawˬ ve, Superman ve veuꞈ k'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, a ciˉ k'awꞈ uiˍ la leh yaˇ nehˬ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ gaˬ k'o, Spider-Man k'oˆ ve, a gawˬ na gaˉ pehˍ ve awˬ ha te a paˍ mehˆ hpfuhˇ a hoˉ a ve naˉ, laꞈ sheh chi hk'e te piˇ a k'o, a gawˬ na gaˉ pehˍ awˬ hkeh ni tawˆ la ve k'oˆ ve Spider-Man k'oˆ ve teˇ hpaˍ. K'o k'o, Kaˇlaˇ hpu chaw htawˇ a k'o Batman k'oˆ ve, ngaˬ hui ponˬ naˉ awˬ ha te ve chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ cawˬ ve le, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui hehˉ paˍ haw kaw ve awˬ ha te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jackie Chan le. Jackie Chan awˬ ha te kuiˬ awˬ hk'aw lo tuxedo k'oˆ ve awˬ ha teˇ maˬ cawˬ ve le. Oˇ ve kaꞈ veuꞈ k'aˇ yoˬ le, yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ lo pawehˇ te kuiˬ awˬ lo k'ai tuˬ ve veuꞈ k'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve veuꞈ k'aˇ oˇ ve chaw veuꞈ a laˇ k'o, awˬ to aˬ nehˉ leh awˬ caˆ hkui caˆ laꞈ caˆ awˬ suhˍ caˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ e leh awˬ hk'aw leh, cheuˬ jaˇ ve chaw, gehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ha k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Cheuˬ jaˇ ve, hpehꞈ jaˇ ve, puiˉ jaˇ ve, te g'a jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ meh, yawˇ hui awˬ pon veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve cawˬ ve law k'oˆ ve, veuꞈ k'aˇ oˇ ve veuꞈ a htaˇ yawˇ hui chaw tehˬ chaw na hpehꞈ ve, Superman k'oˆ ve kaꞈ yawˇ veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'e ceh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Spider-Man kaꞈ maˇ k'oˆ, lehˬ Batman teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi a k'o veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a laˇ ceh k'o, yawˇ hui chaw ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ ve nawˬ law ngaˬ law hk'e ceh ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ veuꞈ k'aˇ oˇ ve veuꞈ a laˇ k'o, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ veuꞈ deh-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ e ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ labash le, labash k'oˆ ve ceˇ. K'o labash k'oˆ ve chi a, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'oˆ k'o, veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ a ve k'oˆ ve naˉ. Superman veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ a ve, Spider-Man veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ a ve, Batman veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ a ve, tuxedo veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ a ve, feuˉ piˇ a ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a leh, chaw te maˇ g'a ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ te g'a ve k'oˆ ve. Cawˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ a kaꞈ, veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ, to clothe tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh, Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 31 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Beˍzaˍleˍlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh laꞈ meuˇ puiˉ jaˇ ve cuˇ yiˍ piˇ a ve k'oˆ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw mawˇ chaw kehˉ 70 g'aˇ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hui aꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ piˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ piˇ a ve k'oˆ ve. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Awˉtaˍyeˍlaˆ hui, Giˉdonˍ hui, Yeˍhpaˍtaˆ hui k'oˆ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hui, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu yaꞈ la ve aꞈ g'a ve mehˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu aꞈ g'a veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, prophet lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, Iˉsaˍyaˆ hui hk'e ve, Yeˍsaˍceˍlaˆ hui hk'e ve, Daˍyeˍlaˆ hui hk'e ve, chi teˇ hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'a biˇ biˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu aꞈ veuꞈ a ve hk'e le hpehꞈ leh, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, awˬ nu chaw teˇ hpaˍ te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ anˇ lawꞈ lawꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ ve teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ gu taˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ piˇ-a k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Suˍpaˍmehˇ veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a k'o, ponˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh piˇ-a k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 8:29 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve, htawnˍ ma te k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh k'o, ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ-a ve mawˬ-a ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hpawˇ tiˉ k'ai leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca shuˍ daꞈ la tuˬ ve ceˇ. Chi teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ 13 ka naˇ 14 awˬ hk'aw lo venˇbaˆ te tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ gu taˍ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te tuˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ gu taˍ k'oˆ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh maˇ te-o ve pa taw, a htoꞈ ma hpehꞈ le, venˇbaˆ g'a ponˬ-e ve k'oˆ ve. Venˇbaˆ g'a ponˬ, venˇbaˆ k'oˆ laˇ k'o chaꞈ ve, venˇbaˆ k'oˆ laˇ k'o maˇ te gaˇ-o ve. Veuꞈ k'aˇ iˉ kaˆ hehˉ peuˬ leh veuꞈ k'aˇ kehˬ te pa-oˬ ve pa taw leh, chaꞈ chiˆ k'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te-a k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ veuꞈ k'aˇ kehˬ te ve ngaˬ maˇ te-o k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ k'oˆ ve. K'oˆ cawˬ-a sheˍ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve chaw k'o, maˇ veuꞈ-a leh yoˬ-ehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve a shaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ k'o, ngaˬ hui awˬ venˇbaˆ maˇ te-o. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o k'awꞈ haꞈ puiˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shu g'aˇ shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 13, 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw shu htaꞈ maˇ haꞈ g'a ve, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ veuꞈ-a ve chaw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve, shu htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve k'oˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ-oˬ ve pa taw, veuꞈ deh-oˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ nyi ma haꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ kaꞈ nawꞈ la ve ceˇ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˇ ve 5, 23, 22, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh piˇ-a htaˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve Awˬ ha hpu biˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Awˬ shiˍ k'oˆ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve, mawˬ ve ceh teˇ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ awˬ bon tawˆ la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ-a laˇ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tawˆ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve 5:16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ-a ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, nyi ma taˍ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ chaw shu awˬ pon nyi leh, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ te ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a-oˬ ve leh, nyi ma awˬ tehˬ awˬ na pa-oˬ ve law k'oˆ ve, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ ve law k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ shiˍ ve ceˇ. Yaꞈ taw daꞈ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui taˍ g'a ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ veuꞈ deh ve pa taw, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka neˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ maˇ dawˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ ceˬ hk'e le te leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve, k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ ca, shiˍ liꞈ maˇ te, nyi ma nehˬ leh taˍ leh shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve nyi ma chi ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ-a ve k'o g'a ve ceˇ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a veuꞈ deh ve ceh k'o, chi ve awˬ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'a hpehꞈ ve, leuˉ leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˇ ve 3:18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve pa taw yawˇ htaꞈ shuˍ la tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ma taw Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le te ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 11, 26 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, a tiˉ awˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ jaw kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ a na leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e teˇ g'aꞈ te po htoˇ po htoˇ chaꞈ naˍ jaˇ. Yawˇ hui taˇ heꞈ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw chi teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, oˇ ve aꞈ taˍ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh tawˍ la ve, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hui te ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh ve naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shuˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma htaꞈ veuꞈ deh chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma ve veuꞈ-a leh aˬ htoꞈ ma a shuˍ chehˇ le. Hkaw nawꞈ-a leh laˇ, hkaw nawꞈ-a k'o Saˍtanˍ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ-a ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˇ daꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ deˇ daꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ teˇ te chehˇ ve, Hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ ve maˇ nyi mawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shu yawˇ puiˉ yawˇ shiˍ ve yawˇ cheuˬ ve tiˉ dawˇ chehˇ ve, Saˍtanˍ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve pa taw, Saˍtanˍ ve taˇ heꞈ tawˆ la ve, miˬguiˬ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ a k'o, miˬguiˬ yaˇ ve taˇ heꞈ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ tehˬ awˬ na tawˆ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ, teˇ haˉ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon awˬ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh, miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ te gaˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a veuꞈ deh ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh g'a hpehꞈ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ, mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ tehꞈ mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ g'a na chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ. Hk'awꞈ ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, shu te luˬ te sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve leh G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve awˬ hawˉ lo, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw k'o na-e la ve, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ k'o dawˇ sha la ve, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve hk'e, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ g'aˇ le le htaꞈ tanˬ leh, a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi yawˇ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ htaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve a loˍ aꞈ tiˉ ngaˬ hui maˇ te leh, yaˇ a loˍ aꞈ kaꞈ maˇ g'a leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha hpawˇ lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, nyi ma awˬ suhˍ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. Chaw htaꞈ chaw hk'e haꞈ puiˉ tuˬ, loˍ ve chaw htaꞈ ga puiˉ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo feu daꞈ peˇ daꞈ ve maˇ cawˬ. Chi yaꞈ hk'aw meh nyi caˇ baˆ caˇ ve maˇ cawˬ. G'a leh g'a caˇ ve maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ tiˉ hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ piˇ G'uiˬsha hpaˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ peuˬ daꞈ gaˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ